gençler. İyi seneler. Hadi alın. Ah. Sen de bunu al. Evet. Ablam, benim ayağım çok üşüyor. Pabuç yok mu? Al giy bunu. Giy. Heh. Ben zaten pabuç sevmem. Gerçek. He. Sabit abi, ben pabuç sever miyim? Sevmez. Sevmem. Gülayşe pabuç sevmez. Seni. Bir daha dükkanıma gelme demedim mi ben sana? Bana bak çocuk. Bir daha seni dükkanımın önünde görmeyeceğim. Elimde kalacaksın çocuk. Gebertirim lan. Abi ne yapıyorsun ya? Elimde kalacaksın. Abi ne yapıyorsun ya? Allah rızası için. Ya bırak, tamam yeter çocuk. Elimde kalacaksın. Geberteceğim seni. Allah aşkına ne yapıyorsun? Bırak sen karışma. Allah aşkına abi bırak. Dedim sen Bırak da konuşma. çocuk o ya. Abi ne Öldüreceğim seni. yapıyorsun Allah Bırak sen aşkına? karışma. Abi Geberteceğim. Ne yaptın? Ne yaptın sen Velet? Ne yaptın? Yapma şunu ya. Aşkım ben yapınca kızıyorsun. İyi seneler. Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmazmış. Biz de o kış yediğimiz ayazı hiç unutmadık. Kurt değildik belki ama çok üşümüş. 5 minik kuştuk. Kendimize köksüzler derdik. Gerçi siz sokak çocuğu der geçersiniz. Ama sokak çocuk doğurmaz. Bizim de var anamız babamız. Çoğu gariban analarımız. Topu şerefsiz babalarımız var bizim. Bir onları unutmayız biz. Bir de o kış yediğimiz ayazı. Bu Ali benim çocukluk aşkım. Bizim köksüz, sapsız kuş sürüsünün başıydı o zamanlar. Yüreği yaşından hep büyüktü. Her yaştan, her insandan, her cüzdandan büyük o yüreğe her gariban sığdı. Bir ben sığamadım. Olmadık. Kavuşamadık.
Sabit. İyi günler Ali Bey. Ben çocuk şubeden komiser yardımcısı Halis. Kardeşinizle ilgili arıyorum. Bir sokak çocuğu Gülayşe Hanım'ı bıçaklamış. Ablam Allah rızası için çöp parası ver be. Bu salak benim. O zamanlar iki şeye çok inanırdım. Bir, büyüyünce çok zengin olacağımız için hiç üşümeyecektik. İki, büyüyünce çok aşık olacağımız için kesin evlenecektik. Ne zengin olabildik, ne de evlenebildik. O kış yediğimiz ayazdan beri hep daha çok üşüdük. Alo. İyi günler Mercan Hanım. Ben çocuk şubeden komiser yardımcısı Halis. Kardeşinizle ilgili arıyorum. Bir sokak çocuğu Gülayşe Hanım'ı bıçaklamış. Zıpkın. Bu zıpkın. Ben yetimhaneden kaçarken peşime takıldı. O gün bugün peşimden hiç ayrılmadı. Ablalarım Allah rızası için be. Bu da Kara. Sen çocuk odası takımı seçmekte zorlanırsın. Bu çocuk taşı yastık yapar başına. Zıpkın hala peşimde. Kara artık yok. İyi günler. Zıpkın Bey mi diyeyim? Öyle yazıyordu da telefonda. Ben çocuk şubeden komiser yardımcısı Halis. Kardeşinizle ilgili arıyorum. Bir sokak çocuğu Gülayşe Hanım'ı bıçaklamış. Nasıl bıçaklamış ya? O kız olan. Bu kız bizden değil. İsmini de bilmiyorum. Ama biz ismini bilmediklerimizle bile yiyeceğimizi paylaşırız. Köksüzler yasası. Ablam Allah rızası için Hayır canım, be. hayır. Allah rızası Yok, için çekil. çöp parası ver be. Bu da köksüzlerin en köksüzü. Sabit. Kriz yok. O kadar köksüzdür ki Kriz yok. rüzgar esmese bile sallanır durur. Kriz yok. Ablam Allah rızası için be. O kış yediğimiz ayazda en çok bu köksüzü salladı işte. Çekil kızım, Allah çekil rızası istemez. için be. Allah rızası için çöp parası ver be. Ne demiştik? Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmazmış. Yetim hakkı yiyenler de unutmasın. Bazı haklar helal edilmez. Hele çocukların ki hiç helal edilmez. Ali! Uyanmıyor. Hesabını sorarım.
Yakışıklı abilerim Allah rızası için. Bu rezillik Allah nedir rızası ya? için be. Biri polise, zabıtaya bir yere haber versin abi. Bakalım mı? Ablam, abim Allah rızası için. Noel Baba'nın hasrı için o da olur. Ablalarım Allah rızası için. Ablalarım Allah rızası için. Caddenin orta yerine çadır mı kurdunuz? Al bakalım. Allah razı olsun abla. Allah sevdiğine kavuştursun. Amin amin sağ ol da. Arkadaşın iyi mi? İyi iyi normal aile onun. Neden sallanıyor? Otistik mi? Otistik mi turistik mi bilmem ben. Öyle işte bence yerde sallanıyor. Merhaba. Abla geri bas. Korkutma çocuğu. Sabit korkma annem. Abla ver onu çocuğa duymasın kornayı. Neyi? Walkman'i mi? Ver ver. Kuzudan şarkı dinleyeceğinden ne olacak? Kara söylersen şarkı. Kara söyle lan. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya. İyileri öldüren dünya. Adaletin bu mu dünya? Ne yar verdin ne mal dünya. Kötülerinsin sen dünya. İyileri öldüren dünya. Tamam yeter. Bak ben gazeteciyim tamam mı? Birkaç sorumu cevaplarsan kulaklığı da Walkman'i de alırsın. Anlaştık. Tamam. Al bakalım. Sabit. Hadi. Söyle bakalım. Büyüyünce ne olacaksın? Hayalin ne? Mercan! Uyanmıyor! Hey, nereye gidiyorsun? Hey, soruma cevap vermedin. Büyüyünce ne olacaksın? Biz büyümüyoruz ki abla. 13 yaşında falan ölüyoruz. Cennete gidince hepiniz Allah'a şikayet edecek.